Salibonani sihlobo esithandekayo, sithanda ukubingelelana samukelana kusifundo sethu sesihlanu. Okhulumayo ngu-Amos Maforo. Ngizanxusa-ke izihlobo zami ukubana labo balibingelele. Salibonani bathandekayo, siyathokoza ukuhlangana kulesi sifundo sanamhlanje. Olibingelelayo umfundisi uKhonzile Khumalo. Salibonani lonke indawana ngendawo. Siyabonga ukuzuze elinye ithuba lokufunda ilizwi likaNkulunkulu. Mina nginguMrs Siboneni Mhlanga. Salibonani, themba lonke liyaphila. Mina igama lami ngumfundisi uVZ Ncube. Asibusisekeni kulesi sifundo, asikhothamiseni amakhanda sikhuleke. Baba wethu othandekayo osezulwini, siyabonga. Sithi khwimilili okwalesi sikhathi ukuba sihlangane lawe ezwini lakho. Kakuthi wonke umuntu oyingxenye yalesi sifundo abusiseke. Inkambo yakhe yokukholwa ingaphindi ifane. Udumo aluze ngakuwe. NgoJesu Msindisi siyakhuleka. Amen. Amen. Siyabonga Mfundisi Ncube ngomthandazo. Zihlobo zami, sikusifundo sesihlanu siqhubeka sifunda okunye ngoJesu. Isihloko sethu sithi sona ukukhanya njengezibani ebusuku. Ukukhanya njengezibani ebusuku. Indaba yokukhanya zihlobo ezithandekayo. Ukukhanya kuyabususa ubunyama lapho esikhona. Ungakhangela ikakhulu nxa kusebusuku lapho emadolobheni, kwesinye isikhathi asiboni kahle inkanyezi, kodwa nxa ungaya emaphandleni ziyakhanya kuhle inkanyezi ngoba kuyabe kumnyama, kulakho ukukhanya kususe ubunyama bonke. Namhlanje sizaqhubeka sike sikhangele ukuthi thina-ke sikhangelelwe ukuthi sibe ngabantu abanjani phakathi bobunyama lobu emhlabeni wona lo esikiwo. Sizakubala indinyana yethu yokwaziwa ngekhanda, uFiliphu ngu-2 ivesi ngu-14 usiya ku-15, bese sichasisa. Verse 14. Yenzani konke kungekho kusola kumbe ukuphikisana, ukuze libe ngabantwana bakaNkulunkulu abangasolekiyo labahlambulukileyo, abamsulwa phakathi kwesizukulwane esonakeleyo lesixhwalileyo, lina elicwebezela phakathi kwaso njengezinkanyezi emkhathini. Nansi indaba zihlobo zami, sike sichasise sile background le ukuthi uJesu uthi yena uyikukhanya kwezwe. Uthe sesuka futhi abe sithi lina liyini bakithi? Liyikukhanya, kumbe lizakuba yikukhanya. Yini liseliwini bakithi eliyikukhanya kwezwe? Kuyini esikuzwisisayo nxa singenisa lesi sifundo kundinyana le yokwaziwa ngekhanda lesihloko sethu? Ngabe kuyikuyini esikutholayo lapha? Ngicabanga ukuthi kukhona injongo uNkulunkulu ayijongileyo ngathi kunkambo yethu yokukholwa lobudlelwano bethu laye. Nginanzelela ukuthi ujonge ukuba sibe msulwa phakathi komhlaba omnyama. Ngokuba njalo siba izibane, siphakamise igama lakhe ngokuphelela kwethu esikwenziwe nguye. Abe sekhuluma into ezimbili ezingasenza ukuthi sibe msulwa, yikugwema ukusola, yikugwema njalo ukuphikisana. Amagama lawo amabili angani alobudlelwano, akwenzakala ukuthi usole ungaphikisanga, kumbe akuswelakala ukuthi uphikise unganjani, ungasolanga. So ke kuhle ukuthi ke kube lendlela yokunanzelela ukuthi wena lami kasiphelelanga, kodwa singapheleliswa kuphela ngubani? Nguye uNkulunkulu. Udinga ukuthi sibe ngabahlambulukileyo ngaleyo ndlela. Yes, Mfundisi sesiyabonga kakhulu indaba leyi yokuthi ukuze sibe yizibane zihlobo ezithandeka sikhanyise, simele silinde futhi singasoli, angithi phela siqaphele konke lokho. Siyabonga. Mina engikutholayo ikakhulu kundinyana laphana nxa siqalisa, ngithola kakhulu ukuthi ukukhanya khona ngokwakho nxa kukhona vele abantu bayakubona. So umpostoli Paul lapha ngimuzwa ekhuluma ngokuthi number 1 ibandla kufanele ukuthi libe yikukhanya. Khona lokho yinto okungamelanga ukuthi Kubaleke kunyamalale kumbe kucatshe emkhumbulweni wabazalwane. Kumele libe yini? Yikukhanya. Hhayi ukuthi kuphela kumele libe yikukhanya, kufanele ukuthi nomhlaba omnyama uzibonele ukuthi laphana kulokukhanya, kungabi yinto esihamba siyikhuluma thina ukuthi hhayi, thina siyikukhanya, thina siyikukhanya. Umhlaba kumele uzibonele, ngoba ukukhanya vele nxa sekukhona akula muntu umuntu uyazibonela ukuthi laphana sekukhanya laphana. Kunjalo. So kufanele ukuthi ibandla libe njalo, lingahambi lizikhuluma, kodwa kufanele ukuthi khona abantu kube yibo abakhonfemayo ukuthi hhayi, lapha kulokukhanya kukaJesu, sebebone indlela esiyabe siziphatha ngayo, mhlawumbe impilo yethu yangaphandle. Yikho lapha isihloko sikhuluma ngokuthi ukukhanya njengezibane ngaphi? Ebusuku. So kusitsho ukuthi khona kumele ukuthi abantu bazikhonfemele ukuthi hhayi, lokhu yikukhanya okuvela kuThixo. Yeyi madoda, basikhonfemela, akufihlwa. Phezu kokuzikhonfemela abantu, mina ngicabanga ukuthi kumele futhi badonseleke, ngoba nje uyabona vele ukuthi isibane kungafakwa ilayithi emnyameni, izibungu ziyabuya khona laphana. So uNkulunkulu vele ebiza isizwe samaHebheru kumbe sika-Israyeli ukuthi asibeke eceleni, wayelenjongo yokuthi umhlaba ongamaziyo umazi through u-Israyeli. So nxa esinika lapho ukuthi thina sifanele ukuthi sibe yikukhanya, utsho ukuthi sikhona, kumele ukuthi abantu badonseleke kithi. Nake ngicabange mafora ukuthi isibane sami as an individual Christian, njengomKristu, kumbe isibane sethu njengebandla, kulabantu yini abambonayo uKristu kimi, babuye kuKristu ngempilo yami? Umfundisi uthinte khona lokuthi bekumele ukuthi kubonakale ukuthi kulomahluko kimi engimi lapha emnyameni lakulo osekukhanyeni, then bese sidonse kumbe ibandla, amabandla ethu lapho uNkulunkulu aplante khona abantu bayambona uNkulunkulu yini ku-community, i-community iyambona uNkulunkulu ebandleni esikhona khona. Uyabona engikutsho ukuthi bekumele ukuthi ngabe abantu kulolutho oludonsa abantu babuye. So lolo lutho lungaba khona olunguKristu oyikukhanya kwezwe, umsebenzi kaNkulunkulu uyaphelelisa. Actually, ngicela ukungezelela khona phana ukuthi yikho ungafunda ugwalo Great Controversy, i-chapter ethi yona Snares of Satan, right? Sengilibala ukuthi nguparagraph bani. USathane kuthiwa kethuki nxa kukhona izinto ezingamethusiyo, le ngenye yangikhona. Kuthiwa when indifference prevails in the church, ngabona kungasela mahluko phakathi kwebandla lomhlaba, kuthiwa uSathane kakethuki, ngoba uyabe ekwazi ukuthi kakho engozini. He is in no danger of losing those people. Uyakwazi kakho engozini yokubaluza bona aba bantu. So ngizama ukufithizela ukuthi ungabona kungasela mahluko phakathi kwebandla lomhlaba, uSathane sengarelaxa, ngoba esekwazi ukuthi hayi, labana sebengabakhe. Kakhulu, mfundisi. Mina I think okunye okungithintayo ukuthi uNkulunkulu akhethe ukuthi sibe yikukhanya, yena eyikukhanya, kuyangethusa. Ungakhangela vele kudalwa izulu lomhlaba, usuku lokuqala kudala ukukhanya. Ungaya ekucineni kusambulo, iBhayibhili bese liveza ukuthi akula langa ezweni elingashazwayo, kodwa uKristu uyikho ini? Ukukhanya. So nxa esithi kasikhanye njengoKristu, so kutsho ukuthi ngezinye indlela ubukhona bethu yikuziveza kwakhe emhlabeni omnyama, thina okuyikuthi sisuswe kulobo bunyama saya ekukhanyeni. So ke ngicabanga ukuthi nxa kulento esingayiqakathekisa, yisipho lesi esisiphiwe nguNkulunkulu ukuba yingxenye yaso, umhlaba ubususiza kithi, ngoba samukele ukukhanya okunye, uJesu Kristu. Sihlobo ezithandekayo, siphawuliwe, siyikukhanya kwezwe. Asimeni ngesibindi, singethuki, sikhanye kalokho sithiwe thina siyikukhanya. UPawuli uthe seqedile ukuveza lapha ukuthi uJesu uyazehlisa, uyalalela, ulandela intando kaJehova, abesetshintsha aqalisa ukukhangela ibandla, mina lawe, ukuthi mina lawe kufuze lathi sifuze. uKristu lo esithe sinjani siyamlandela. Sesikutshilo ukuthi uKristu uthe mina ngiyukhanya kwezwe, lina liyikukhanya lani ngapha. Ngithi phela ake sikhangele lapha indaba yethu yokusindiswa kuFiliphu ngo-2 ivesi ngo-12 lo-13. Ithi, ngakho-ke bangani bami abathandekayo, njengoba lihlezi lilalela, kungayisikho nxa ngingekho kuphela, kodwa khathesi ikakhulu nxa ngingekho, qhubekani lisebenzela ukusindiswa kwenu ngokwesaba langokuthuthumela, ngoba uNkulunkulu osebenzayo phakathi kwenu, sorry, ngoba nguNkulunkulu osebenzayo phakathi kwenu ukuba lifune njalo lenze okumthokozisayo. Right, nansi indaba le. Ake kukhulunywa ngani kanti lapha sokuthiwa sisebenzele ukholo lwethu? Singakuhlanganisa njani indaba yokholo lemisebenzi? Usindiso kanti sisindiswa njani, bafundisi bami? Ukufunda manje. Usindiso yisipho. IBhayibhili iyasivezela ukuthi sisindiswa ngumusa kaNkulunkulu ngokukholwa. Right. Sisindiswa ngomusa ngokukholwa. So nxa sesikhuluma ngemisebenzi, mhlobo wami, sesikhuluma ngani? Uthini? Kuyini esimele sikwenze ukuze sisindiswe? Ya, ngicabanga ukuthi engxenye lapha katsho ukusebenzela iholo. Hayi, kodwa uthi umKristu kuhle alondoloze ukukholwa kwakhe, okwakhe ukukholwa, akweluse njalo insuku zonke, abuye njalo abe lenkambo loThixo insuku njani zonke. Isibonelo, ungakhangela ukukhula komumbu, kukhona okwenzakalayo ekukhuleni kwani komumbu, angitsho? Wena ungawuthelela, wena ungawuhlakulela, kodwa akula lalanga elilodwa ongafika ukuthi sengiwukhangela nankuya uyakhula, nankuya uyawubonisa unjani usukhu. So uNkulunkulu kulengxenye yakhe esingeke sayenza loba kutheni ngokusindiswa kwani komuntu. So ngeke ngithi mina ngiyalusebenzeni, ngiyakusebenza ngale indlela. So kudinga ibalance yokuthi sazi ukuthi ingxenye kaNkulunkulu ngokusindiswa yiphi, mina ngisabela njani. So kuqala kuphi, kulandele kuphi sikwesi? Okay, ngicela ukufunda ivesi leyo, Ephesians chapter 2, ivesi ngu-8. Ithi lapha, ngoba lisindisiwe ngomusa ngokukholwa, njalo lokhu akuveli kini, kuyisipho sikaNkulunkulu. So umfundisi uthintile laphana ukuthi sisindiswa ngomusa. Lokhu ngizwisisa ukuthi kutsho lokhu, ukuthi uNkulunkulu nguye othathe inyathelo lokuqala, owenza ulutho ukuthi sisuke esonweni kumbe sisuswe ekufeni. Kanje inhliziyo zethu vele zihlamukile, anti ziyambalekela uNkulunkulu. Kusemandleni kamoya, kusemandleni kaNkulunkulu ukuthi ngiphenduke. Asikho mandla ami khona ukuthi ngaphenduka. Ngamandla kaNkulunkulu yiwani andonsayo andiletha la. So ukuthi umuntu uyasindiswa, kakula lutho engilwenzayo ukuze ngisindiswe, kodwa kutshiwo ukuthi kuyisipho esivela kuNkulunkulu. And ungabala uJohn 3:16, mhlobo, lesi sipho siphiwe wonke umuntu osemhlabeni, kodwa kakutsho ukuthi wonke umuntu uzasindiswa ekucineni uyaba khona empilweni entsha. Yikho ethe ngokukholwa. Kusitshoni? Kusitsho ukuthi nxa uNkulunkulu ekuqhubela leso sipho, kukuwe ukuthi usamukele, u-extende isandla wamukele, and leso sandla yikukholwa ukuthi uNkulunkulu lamandla okukusindisa akukhuphe esonweni. So yiyo indlela umpostoli Paul etha ngayo ukuthi sisindiswa ngomusa, ngoba kakho ongakusebenzela akuphiwe, kodwa kubuya kuluthando lukaNkulunkulu oluphiwe lonke abantu, kodwa abantu kulengxenye yokwamukela, yokukholwa okumele bayidlale ekwamukeleni usindiso. Alright, yebo. Angibona ngani khonapho kungezelela. Actually, nxa sesikhangela le ivesi le, uPaul ubhalela amaKristu la. Ubhalela ibandla, ubhalela abantu. Asebemamukele uJesu. Abaphendukileyo. Yes, so nxa esithi sebenzelani usindiso kumbe work out your salvation ngokwesaba langokuthuthumela langokuzehlisa. So ngamanye amazwi, ukuze bona baveze lolu sindiso asebelwamukele, bakuveza njani? Ngokuzehlisa, ngokulalela, ngoba nxa uNkulunkulu esekuphile isipho lesi, ayisikho lokhana ukuthi sithi once saved, always saved. So kule sigaba sokuqala se-justification by faith, umuntu uyalungisiswa ngokukholwa ukuthi hayi, wena usufakwe la. Then kube sekusiba le process yokuhamba lo nkulunkulu ye-sanctification, yokungcweliswa. So ke lapho uPaul ukhuluma nge-sanctification ukuthi vezani usindiso lwenu lolu eselilwamukele. Likuveza njani? Obedience, ukulalela, yeah. I-humility. So ngamanye amazwi, imisebenzi kayiveze ukuthi lina selisindisiwe. So nxa ngikuzwa, mfundisi, kumele umuntu aqale asindiswe, uNkulunkulu athathe icontrol yempilo yomuntu. UNkulunkulu angaphila phakathi komuntu, ambuse, Kakhulu. Sokuvezakala izithelo. Izithelo. So ukusebenza lokhu sikusebenza ngemva kokuthi uNkulunkulu sesebenze Esenze olunye ulutho phakathi, yeah, phakathi. Okay. Siyabonga, sihlobo zami. I think iyacaca indaba le, ngoba yekhathazayo, especially emabandleni, endaweni eziningi esikholwa kikho. Uthola abantu bathwele nzima, bazixabelangeni, bethi basebenzelani lezi ngoma ezihlatshelwayo, no, ya, ukuthi kuyasetshenzwa la, sigqoke imqhele ngemsebenzi yethu, zathini. Ibalance yona emele izwakale ukuthi vele esimele sikwenze, ingxenye yethu yiphi. Sikhangele uRoma ngo-3. Usukhuluma ngengoma leyo, njalo siyithintile. Ngicabanga ukuthi kumele sikhulume ngokuthi sizagqoka imiqhele ngesikwenzelweyo, hatshi sizagqoka imiqhele ngemisebenzi ngemisebenzi yethu. Sizagqoka imiqhele ngalokho esikwenzelweyo. Kakhulu. Okuyabe kuveza imisebenzi zinkanyezi, asomqhele, zinkanyezi ezisemqheleni. Nokuthi usindiso vele kungumsebenzi kabani? KaNkulunkulu. Thina sila credit ngakho. Kakhulu. Usathane uyakuletha konke, akusengele abantu baze bakukhole ukuthi kukhona engikwenzileyo. Singakhangela indaba ekuRoma ngu-3 ivesi ngo-23 usiya ku-24, lo Roma ngu-5 vesi ngu-8, lo Efeso ngu-2 u-8 to 10. Sesike sayibala la. Sifuna ukuthi sike sidobhe okuthile esikutholayo, ikakhulu sikhangele indaba zona lezi zosindiso. I think engunanzelela kulamavesi, eyokuqala iveza ukuthi sonke sonile, ye, so silungisiswa ngani? Ngesihle, ngokuhlengwa okuka Kristu Jesu. URomans 5 abesesivezela ukuthi uNkulunkulu uqinisa uthando lwakhe kithi ngokuthi wasifela siseseyizoni, and uEfeso abesekuveza ukuthi hayi, sisilisiwe ngomusa ngokukholwa, kakuveli kithi, kuyisiphiwo sikabani? SikaNkulunkulu. So khona lokho singakunanzelela ukuthi thina sivele sinjani? Siyizoni. UNkulunkulu ngiyothetheka isigaba sakhe sokuthi hayi, izoni lezi othi nginjani ngizihlenge ngalindlela. Thina sisabeleni ukuhlengwa kwethu lothando lukaNkulunkulu. So nxa ngikuzwa kahle, mfundisi, akula lutho vele umuntu alwenzayo ngamavesi la. Umusa, yisipho esivela kubani? KuNkulunkulu. UNkulunkulu nguyosisebenzayo, nguye osisindisayo, right? Iziphi indlela ke osuke wabona uKristu esebenza kuwe empilweni yakho? Siwile sinjalo, sikusigaba esikiso sona lesi. Kuyini uNkulunkulu akwenzayo kithi ukuze senelise ukunqoba isono? UPaul uthi khona akuseyimi ophila, ngibethelwe kanye loKristu. All right. Akuse impilo engiyiphilayo, ngiyiphila ngokukholwa ngaphi? Endodaneni. So ngamanye amazwi, esikuzwisisa kakhulu nxa sikhangela lapha yikuthi uNkulunkulu nguye osinika amandla. Kunjani? Yes, nguye osi-empoweryo ukuthi sikhethe okulungileyo. Kakuveli kithi khona lokhu ukuthi ukhethe indlela eright, ungatshontshi, ungabulali, ukuthi amandla okuthi khona ubalekele izilingo. Akuveli emuntwini, kuyisipho, kuyisithelo sokuthi uMoya oyiNgcwele usumvumele. Yikho kuthiwa work out with fear and trembling. Ya, nxa suwamukela uKristu, suqhubeka uvumela uMoya oyiNgcwele sebenza kuwe, then lokhuyana sokubuya as a result yokuthi wena uhamba lobani? LoNkulunkulu. Particularly uMoya oyiNgcwele nxa ephila phakathi kwakho, izithelo lezana sezibonakala. Awusatshontshi, awusabulali, awusafebi, awusathini. Lokhuyana sokuyizithelo zokuthi umlimi usedalile ini? I-rebirth, usuzelwe ngakutsha ngaphakathi kwakho. Kakhulu, siyabonga ikakhulu indaba yona le ayithintayo umfundisi uKhumalo. Yabona imvelo yethu, vele imvelo yomuntu ifuna isono. Awufundiswa phela amanga. Hayi. Amanga vele akuwe. Akuwe. So impi ekhona ngeyokuthi ngikhulume iqiniso. Inzondo, ukuthi ngizonde umuntu kulula vele, imvelo yami. Naturally, yeah. Yeah, so ibalance yona leyana ukuthi umlimi asincedise kumpikazi lesikiyo. Ngithanda khonapho, Maforo, sorry, ukuthi imvelo yami iyabe isithi ifuna ukuqamba amanga. Ngifuna ulandelela umcabango. So nxa kuthiwa with fear and trembling, ngiyithandile, yikuthi nxa semphila sengisensa vele ukuthi ngisebukhoneni bukaNkulunkulu izikhathi zonke. Uyakubona ukuthi so ngingenza njani into ekhohlakele kangaka ngonele uNkulunkulu? Yingqondo eyabe isikimi ukuthi ngibe kwazi ukuthi whether kule opportunity yokuthatha imali lokuthi ngiyikhonise nsithi ingabonwanga, ngikwazi ukuthi kulelihlo le-presence yobukhona bukaNkulunkulu elawula impilo yami. Kakhulu. So sikhangelele uPhilip ngo-2:15 siya ku-16. Okay. Bengilandelela amazwi kaKhuya lapha. Uyabona uPaul maningi amazwi akhulumayo asithintayo. Ungakhangela kuKorinto wesibili ngo-5 verse ngelika 17, uba umuntu esekuKristu Jesu uba isidalwa esinjani? Esitsha. So kulezinye izinto ade ephila kizo akungasaphileki kizo ngoba usephila ekubani? EkuKristu Jesu. So ke ngicabanga ukuthi umcabango lo esiwulethelwa lapha usivezela ukuthi thina okwethu ukusabela lolu sindiso oluze kithi mahala, luze kithi mahala, saluvezelwa, salubona. Sesilubonile ke, singalwamukela. Kulezinye izinto akusaphili wena, utsho njalo at some point uPaul ukuthi kona akusaphili mina, kodwa ubani? uKristu sephila phakathi kwabani? Phakathi kwami. Mina ngicabanga ukuthi asichallengeane mabalaleli ukuthi empilweni ukuvuma lokusabela usindiso kulusizo kakhulu, ngoba kulezinto ebesingeke ebesingaziphila thina sisodwa, kodwa sesikuKristu Jesu kazisaphileki. Kakhulu. Sike sikhangele indaba yomnyama lo, umhlaba lo omnyama, mhlobo wami. Ungakhangela indlela uPaul aloba ngayo, ikakhulu ekhangela ibandla laseFilipi, sisukela kuchapter 2 kuvesi ngo-14, uyabakhuthaza ukuthi benze izinto zonke bengakhononi, bengaphikisani. Uyazi lapho kuliwa khona emabandleni, ku-community, ezimulini, yikukhonona, yikusolana. Uyazi nxa kunjalo ukukhanya akukhanyi kahle, akuhambi kahle, akuphumi kahle. Ukukhanya vele kukhanya kuhle, kumbe izibane, isibane sikhanya kuhle emnyameni. Ya, kungamamnyama kakhulu, lezibane lezi, mhlobo, inkanyezi ziyakhanya. Kwesinye isikhathi kalokhu nje ngatsho lapha emadolobheni kuyabe kungakhanyi ukuthi kungabe kule nkanyezi ebusuku, kodwa ziyabe zikhona, zingakhanyi kahle. Khathesi kunje likhanya anti ilanga likhona, akukhanyi ukuthi zikhona, kodwa kungaba mnyama sezikhanya. Ake sikhangele uvesi ngo-15 lo 16, sikhangele ukuthi kanti uPaul uchasisani ngabantwana bakaNkulunkulu ukuthi babe yini. Ukuze libe ngabantwana bakaNkulunkulu abangasolekiyo labahlambulukileyo, abamsulwa phakathi kwesizukulwane esonakeleyo lesixhwalileyo, lina elicwebezela phakathi kwaso njengezinkanyezi emkhathini, lapho liqhuba ilizwi lokuphila, ukuze ngizincome ngosuku lukaKristu, ngokuba kangigijimelanga kumbe ngasebenzela ize. Right. Kuyini asikhuthaza khona? Simele sibe ngabantu abanjani, abenzani, abafakazi abanye? Ngicabanga ukuthi kulento ayichasisayo lapha ukuthi kasikhanye njengezibane emhlabeni. Ungakhangela, ngiyake ngitshayela imoto. Ungatshayela imota nxa ilanga lisanda kutshona, uyakwanisa ukulayitha imota laphana, kodwa ungaboni amalayithi akho, ngoba lokhe kulokukhanya okuthile okuphandle. Kodwa-ke nxa ukukhanya ubunyama lokhe bubuya ngamandla, amalayithi akho lawa senjani? Asekhanya, aze akhanye futhi khatshana. Kuyafanana lomfanekiso esiwuvezelwa owani owezinkanyezi, angitsho? Mina ngikhulele ekhaya, bekuthiwa umnyama wempisi. Ya, nxa kumnyama ngumnyama wezulu, kungaba mnyama inkanyezi ziyakhanya ngamandla. So ke uthena thina siyilokho kukhanya okuzakwenza ukuthi laba abasemnyameni banjani? Bakubone. But umbuzo wakho ubuza ukuthi khona sikhanya njani, angitsho? Umlobo uvezile laphana, actually ivesi 15 lo 16 uvezile laphana ukuthi kufanele sibe msulwa, kufanele singabi lasici, sibe ngabantwana bakaNkulunkulu. Kwesinye isikhathi kulabanye abantu abangaphila impilo ethi, hayi, ubani ulungile, kodwa engasimntakaNkulunkulu. Angikwazi ngithini. Ukhona omunye umuntu ongamkhonziyo umlimi, ongafuni umlimi laphana, kodwa kulezinye impawu ezimveza ukuthi kuseselokunye okudinga ukuthi anjani akwenze, ngoba lezi zinkanyezi zomhlaba kufanele ukuthi izinkanyezi lezi kube yithi esiveza lokhu kukhanya, such that laba abantu banjani beze kulokhu kukhanya. Okokugcina engifisa sikunanzelele ukuthi uyaqinisa umpostoli Paul ukuthi lina liyikukhanya emhlabeni. Kakukhanyeke ukukhanya kwenu phambi kwabantu ukuba babone imisebenzi yenu emihle, badumise uyihlo osezulwini. So ke ukukhanya lokhu kakuphelele ekutheni kasikhanye, kodwa indumiso kufanele iye kubani? Iye kubaba. KuNkulunkulu. All right, okay, yebo. Okunye okukodwa engikuthola laphana kuvesi 16, uPaul uthi singakwenza njani lokhu ukuthi sikhanye emhlabeni omnyama? Uthi khona ngokubambisisa ilizwi lokuphila. Kakhulu. Ye, uthi khona laphana holding fast the word of life, ilizwi lokuphila livangeli. So ukuze senelise ukukhanya emhlabeni omnyama olezinto eziningi, njengobana kuvezwe laphana ukuthi umhlaba ule technology, ule media, imedia iletha izinto eziningi ezingenza ukuthi sicine sesifana lomhlaba. Ya, ukungcola konke singakubalisa, okungenza ukuthi singaba conformed lathi ezintweni leziyana, izibane zethu ziyabe zilokhu zinjani? Zicitsha, zicitsha, zicitsha. So ke thina okungasinceda ukuthi sikhanye emhlabeni is to hold fast, ukubambisisa ini? Ilizwi lokuphila, okungubani? OkunguJesu, okulivangeli likaKristu. Yikho okungasincedisa ukuthi sahluke, ngoba ukuze kube lula ukuthi sikhanye, Kumele umahluko. Kumele kube lomahluko. Ya, kumele singafani lo mhlaba, kumele sinjani? Sahluke. Yikho kuzaba lula ukuthi sinjani? Sikhanye. So ukukholwa kwethu esesikwamukele kubani? KuKristu, kumele ukuthi khona kusincedise ukuthi siqhubeke sinjani? Sisahluka. Yabona, umhlobo uyatshiseka. Lo mbuzo mina lapha, mfundisi, nxa ukuletha lo kanti ukuthi phezu kwendonsela lamandla angaka womhlaba, phela imali iyasidonsa. Kakhulu. Sesize singena la kuma-businesses aphambene lentando kamlimi, i-pleasure, ukuzikholisisa, imedia, imedia silethe eyinye impilo, silethe okunye ukukhanya, mana ngithi oku-artificial ngokunjani mhlobo ya, okungasokukhanya, ngoba ukukhanya nguJesu, anti? Kulalokho komhlaba okuyikukhanya okuyikho, kodwa okukhanya kule ndonsela kangaka kumaKristu. So mina ngifisa ke sincedisane lapha lababukeli, labalaleli, singenza njani ukuthi sale singela sici emumweni onjalo? Ngoba u-Enoch phela, ungakhangela u-Enoch wahambela ku-wicked generation, kuthiwa yena wahamba lo Nkulunkulu. So ngicabanga ukuthi ngenye i-example esingayikopa ukuthi nxa indonseli ilamandla kangaka, asifundeni kwaba yizokuthi bahambe njani. U-Enoch kuthiwa wathatha uThixo elizwini, anti ilizwi laphana lalingakabi lebhayibhili, kusakhulu i-word of mouth, kuxoxelwa ukuthi uNkulunkulu unje, and kuthiwa waphila impilo yokuhamba lo Nkulunkulu eduze kangaka, ethandaza, umoya wakhe, imphefumulo wakhe kuthiwa wawu-open, wawuvulekile, esestridini, ekutaxi, engabe wherever ekhona. Wayephila ebukhoneni bukaNkulunkulu. So mbona engani singazuza amandla khonapho ukuthi lokhu uNkulunkulu akwenzela u-Enoki sicela senzele khona, ngoba hhayi, amandla omnyama asidonsa. Hayi, ngicabanga ukuthi okutshoyo ya kuliqiniso. Asihlaleni sisebukhoneni bukaNkulunkulu, silalele, silandele uNkulunkulu, asilaye lokho ekumele kwenzakale, ngoba umsindo vele emhlabeni uzahlala unjani bakithi? Ukhona, sihlaselwe, izihlobo ezithandekayo. Mina okunye okungithintayo, sorry mntana, okunye okungithintayo, ngithintwa ngumlingiswa ofakwe isibonelo kulokho okubuzwa nguMrs Mhlanga, ukuthi uJobe ufakelwa izigaba ezine ezicacayo ukuthi wayilolu hlobo emhlabeni owonakeleyo. UJobe wayemsulwa, exwaya okubi, emesaba ubani? UNkulunkulu. Angithi ungakukhangela konke lokhuyana, okungethusa kakhulu ukuthi kuvesi 1 sithola kunguMosi onarrathayo, oxoxa ngobani? NgoJobe, ukuthi kwakungela ndoda, kwakungela muntu olungileyo njengobani? NjengoJobe, angithi? But uvesi 8, ngoba kwesinye isikhathi sokungenzeka khuya ukuthi thina sinje sibonane kuhle, kube sengathi silungile, kodwa umbuzo ukuthi uNkulunkulu uyasifaka kuleso sigaba ukuthi simsulwa na? UJobe kuyethusa, ngoba uNkulunkulu kuvesi 8 laphana uzwakala exoxa loSathane uJobe ngekho, athi emhlabeni uvela khona. Nxa uvela emhlabeni kufanele ube uhlangane loyedwa olungileyo, ongela sici, and lowo muntu ngubani? NguJobe. Nxa uSathane kakatsho ukuthi hayi, akunjalo, uthi yikuthi umbiyele. So ibala elithi yikuthi umbiyele ngeliveza ukuthi ngiyavuma ungehlulile. Alright, ya, ngicabanga ukuthi indaba le siyiphendula ngovesi ngu-17 kuPhilip khonaphana. Ngicela usibalele uvesi ngu-17, ukhangele ukuthi vele simele sibe njani, simele sihlale singabantu abayiminikelo enjani bakithi ephila. Sibalele uvesi ngu-17. Kodwa lanxa ngithululwa njengomnikelo wokunathwa phezu komhlatshelo lenkonzo evela ekukholweni kwenu, ngiyathaba, ngithokoza lani lonke. Khuya, ake sichasise indaba le yeminikelo ethululwayo. Kuyabe sikhuluma, ukhuluma ngani lapha uPaul, ukuze senelise ukunqoba ngendlela laba o-Enoki labo Jobe, babazalwane bami laba, abenza ngayo? Esikunanzelelayo lapha yi uPaul uziveza njengomuntu ke ose committed, like ozidelayo kakhulu. So usebenzisa ke i-imagery ye-Old Testament. Singabuyela emuva ngale ukuthi babesenza njani benikela iminikelo, kwakulabo burnt offering, kwakulabo grain offering, but yena lapho usebenzisa i-drink offering, ukuthi sengizinikele lanxa ngithululwa ya. So uveza i-imagery elamandla kakhulu, okokuthi ungakhangela iminikelo leyana eyayisenzakala, kwakusiba yi-oil, kube yiwayini, kube ngamanzi. So lokhana kwakuveza umuntu ukubonga, kuveza umuntu ukuzidela ngalokhu uNkulunkulu abemenzele khona, njengokuthi nxa ungathele iwayini kumbe uthele ilokuzeni elitsheni, ungayibutha yini? Ayisabutheka. Hayi, ayibutheki. So laphana it's a total surrender, ukuthi sengizinikele, ukuthi come what may, impilo yami sengiyibeke esandleni sikabani? SikaNkulunkulu laphana. So usho ukuthi singazisurrender kuJehova totally, sesi konke lokho esikhala ngakho yikho kwakwenziwa ngabo Enoki labo Job, ngabantu ababezisurrender kuJehova. Thina ngikuthi simbaxambili ngapha la ngale. Mfundisi Ncube, kuyini umbambeli uTimothy wesibili? Yeah, sengimbambe. Okay, singabala yena lana, sichasise indaba esingayo. UTimothy wesibili ngu-4, ivesi ngu-6. Ithi, ngoba mina sengilungele ukwenziwa umnikelo, njalo lesikhathi sokusuka kwami sesifikile. Right, asizihlanganiseni lo Roma ngu-12, verse ngu-1 to 2. Leyi sijwayele leyi, ukuthi simele sibe ngabantu abaphila benjani. Utholani lapha, mhlobo wami, ngamavesi la? Mina engikutholayo yikuthi kumele ukuhamba kwethu njengabasebenzi bevangeli kaNkuluNkulu kufike esigabeni lapho okungelalutho esingalugodla. Ubone-ke umoya owawukuPaul, nguye umoya owawuku-even kuma-reformers, oHuss, ukuthi vele umuntu wangikhona uyakutshela ukuthi, "Ah, ngi-ready ukuthi konke kwenzakale ngesizathu sikaKristu lalokho esengikwamukela." Sengumnikelo. Sengingumnikelo ye. Bangena enhluphekweni ezinjalo. Kulomfanekiso oku-Ministry of Healing, sake sawuthinta kwesinye isifundo, owokuthi umpostoli Paul, nxa kulandela uPhilippians chapter 1:21, nxa esithi ukuphila kimi, ukuphila uthini? Ukuphila nguKristu. NguKristu. Ukufa kuyinzuzo. Kunjani? Ngifunda omunye umfanekiso lapha, Ministry of Healing, ku-page 502, nxa ikhuluma nge-service, ukusebenzela uNkulunkulu. Uthi ubona umfanekiso webhulokho eliphakathi kweplough, kwekhuba elidonswa zinkomo, le-altari. So ukuthi uzimisele, either nxa kuyikuthi ngiyathululwa, ngiyatshiswa, yikho khona lokhu; nxa kuyikuthi ngiqhubeka ngiphila endimeni. So kuyikuzinikela lokuphelela emsebenzini kakuNkulunkulu. Bese ngizibuza ukuthi thina esitshumayela ivangeli lezi nsuku sizimisele okunganani ukuthi impilo yethu ingabi dear to us, ukuthi uJesu kube nguye lo msebenzi, kube nguye number one, ukuthi sehluleka mhlobo uku-sacrifice isikhathi, asikabali impilo, ithuba lokuthi ngiyefakazela abanye uNkulunkulu esithi, "Woza ngiyesebenza ngawe, ngikhulume ngawe kulwana," kangilalo lelo thuba. Kodwa kukanganani ukubeka phansi impilo yami for abazalwane bami? Nanku umbuzo: sichitha amathuba anganani, uyabuzwa lo, sisenzela uKristu, u-sacrifice okunganani for umbuso wasezulwini? Ya, impendulo yakho ngeke mbuke lo mlalelo akuzibuze umbuzo nalo: uchitha amathuba anganani usenzela uKristu, yebo mfundisi? Mina okungithinta ngayo uPaula uzasebenzisa esinye isibonelo sikaKorinte wokuqala ngu-9 verse ngu-24 siya ku-27, eveza ukuthi baningi abangena emjahweni, but bengena emjahweni ayisibo bonke abathola yini? Umvuzo. Abe sesithi futhi abantu laba ba-practice sibili nzima, bethola, befuna umvuzo onjani? Obunayo, ophelayo. Kodwa thina onganjani? Ongapheliyo. Abe sekhuluma amanye amazwi athintayo laphana, abe sesithi yena-ke, mina kangenzi ngaleyo ndlela. Ngezinye indlela sengiqalisile lolu hambo loKristu, kalula ndlela yokuma, luyaqhubeka ngize ngithole ini? Umvuzo wokuphila okungunaphakade. Uvesi 27 abe seveza-ke laphana ukuthi i-process yokukwenza lokho, angitsho kusukela verse 26 actually, uthi yena ngiyawudinda, uvesi 27, ngiyawudinda umzimba wami ukuze mina engichumayeza abanye inganjani? Ngingalahlwa ini? Uqobo. So kule element ye-temperance nxa siphakathi kwalolu hambo, ukuzithiba, kule element yokuthi sibekwazi ukuthi kuyaweka futhi along the process. So ke kufanele ukuthi kungabi lesikhathi lapho amehlo esiwasusa kubani? Kuye uKristu, asiwabekeni kuye njalo njalo. Kakhulu kakhulu. Siqhubeka la, ufuna utsho? Ya, bengifuna ukugcizelela lapho kuRoma, ivesi okwakhuluma ngayo, maybe asisayibalanga, kuRomans 12 verse 1 and 2. I think iyasincedisa kakhulu nxa sizama ukuzwisisa i-living sacrifice le. Ukhuluma ngokuthi, "Ngiyalincenga bazalwane ngenxa yomusa kaNkulunkulu ukuba linikele imizimba yenu njengemihlatshelo ephilayo," living sacrifice futhi, "engcwele lemthokozisayo uNkulunkulu, okuyikukhonza kwenu ngomoya." Verse 12, "Lingavumi futhi ukulingisa umhlaba lo, kodwa liguqulwe ingqondo zenu zibe zintsha. Lapho-ke lizakwenelisa ukuhlola lokwamukela lokho okuyintando kaNkulunkulu, intando yakhe elungileyo, ethokozisayo lepheleleyo." So uthi lapho-ke lizakwenelisa. So ngamanye amazwi akweneliseki alubana sinjani, bathandekayo, ukuthini sinqobe nxa singavumela uku-conforma lo mhlaba. Yeyi manje. Ah, ngoba into bona ukuthi umhlaba uyathatha konke. Lesikhathi sona esesikhuluma ngaso, umhlaba uyasithatha ngoba siyabe sesi-conformed to the world. Kakhulu. Sihlobo zami, siyanxusana ukuthi khathesi asiqapheleni, singangeni sithathe ifoloma yomhlaba. Asiguqulweni sifane loKristu. Mhlobo wami, ngicela ungikhangelele uvesi ngu-19 to 23. kaFiliphu ngu-2. Ithi ngiyethemba eNkosini uJesu ukuba ngizathuma uThimothi kini masinyane, ukuba lami ngithokoze lapho ngisamukela izindaba ngani. Ngangilaye omunye onjengaye othakazelela inhlalakuhle yenu ngobuqotho, ngoba abantu bonke bazifunela okwabo, hatshi okukaJesu Kristu. Kodwa lina liyakwazi ukuthi uThimothi usezifakazele, ngoba njengendodana loyise usebenze lami emsebenzini wevangeli. Ngakho ngithemba ukumthuma masinyane lapho sengibonile ukuba izinto zingihambela njani. Ya. Nansi indoda la elesimilo esihloliweyo. Ya, uTimothy kulamavesi ambalwa ebesifunda ngawo. Ungavula iBhayibhili lakho uzathola ukuthi uTimothy uyaqanjwa kakhulu kuThesalonika wakuqala ngo-3 verse ngo-2, Korinte wakuqala ngo-4 verse ngo-7, 1 Timothy 1 2, ekhulunywa ngaye ngesimilo sakhe. Uthini kanti uPaul ngoTimothy okwenza athathekiswe ngoTimothy esimele sikukope, esingakufunda njengenceku lencekukazi zikaThixo? Kuyini ma-qualities bani aqanjwayo lapha ngoTimothy angabe ayelakho? UTimothy uvezwe njengenceku ethembekileyo kuNkulunkulu. Asengicabanga mhlobo mina vele ivesi leyi imali ukuthi mina ngithembeke okunganani kuNkulunkulu. Even ukuyamkhonza uNkulunkulu kwenilanga ngikhona, kwenilanga kangikho, even lesikhathi engifika ngaso uyayibona indaba. Kodwa uTimothy kuthiwa ekusebenzeleni inkosi wayezimisele. Ungayifunda ku-2 Timothy 1 verse 5. Ithi ukukholwa kwakhe ku-genuine. Angikwazi ukuthi kuqotho. Kakubazwanga, kakuzenzisi, kazenzi okholwayo, kodwa uyakholwa ngeqiniso. And nxa esithi lindoda le liyakwazi ngisebenzelayo and ngihambelayo, sesingene phakathi kwenhlupho sisebenza indaba yevangeli leyi. Lo uqotho sibili, uzimisele, futhi uNkulunkulu umseyiva ngenhliziyo yakhe yonke. Ngicabangile ngathi thina kungave ukuthembeka kwethu emsebenzini kaNkulunkulu, ngavele ngiswela imali, angisekho ngisadinga imali, kungavele kube lolunye ulutho olungani luthinta eduzane lempilo yami, kangisekho empilweni emsebenzini kaNkulunkulu. So uTimothy uvezwe njengesimilo, njengesisebenzi esiqotho kakhulu, ebekufanele ukuthi nganje njengezisebenzi kaNkulunkulu siyazuza isibonelo kuye. Wayethembakele. Okunye sikufundayo ngoTimothy kuyini? Ngoba uTimothy wayephila ufuna ingxe lesebandleni elinjengalo naleli kakhulu. Ufundisi Ncube ehlukunyezwa, uyazi kwesinye isikhathi siyahlukumezana phela, sisebenza sonke, uyakwazi ukuthi akula ndawo elomsindo njengebandleni. Kwesinye isikhathi uyazi lapho kumele kube lokuthula, uthola abantu bexabana ngomsebenzi kaThixo, nalowo kuthwaliswane nzima. Kuthiwa uTimothy laye wayesiba sezigabeni ezinjalo, kodwa wayegcina wayesiba njani, wayekuthatha njani lokho? Okungithinta ngaye lapha uPaul nxa ebekhuluma lapho, uyaveza ukuthi uyisisebenzi engisithembileyo, okuvuma ukuthi lanxa ngingaya kwamanye amabandla ngiwavakatshele, ngitshiye yena lapha ngikhona. So uyamveza futhi as a co-worker ukuthi basebenza ndawonye emsebenzini kaNkulunkulu, adlulele phambili aze amthathe njengomntanakhe. Kunjalo. Ukwenza amthembe, amkhulise, asebenze laye njengendodana kabani yakhe, esazi ukuthi kasoze phela umuntu angathi indodana yami, angitsho kutsho ukuthi indodana le kufanele isale iphila njengoyise, angitsho ukuthi ufuze uyise. So ke umpostoli uPaul lo Timothy sibathola sekuyilokhuyana ukuthi lanxa uPaul engekho kuzwakale sengathi unjani, ukhona ngoTimothy. So umbuzo engilawo ukuthi kwesinye isikhathi silabaqhatshi bethu, kambe mhla bengekho singasebenza ngendlela ephakemeyo sengazathi bakhona, kumbe futhi sisebenze ngendlela ezakuthi nxa befika babe bamangala ukuthi ebengicabanga ukuthi uzakwenza kula, kodwa izinga selingabi seliphezulu. Abanye batshiya amabhatshi esitulweni ukuthi hayi, ngikhangelela ukuthi ufo kanjani atshaye. Esikukhangelelweyo singakabali umsebenzi walapha emhlabeni, sonke siyizisebenzi, siyizikhonzi zikaNkulunkulu. uNkulunkulu ujonge ukuthi umsebenzi wakhe uye njani, uye phambili. Asithembekeni sengathi siyambona ongabonwayo. Actually, uPaul ukhuluma kanje ngoba ule Proven record kaTimothy. Wayikhangela i-character yakhe ukuthi wayihlola ukuthi undoda lo ngibe laye la, ngaba laye la, ngaba laye la. Ya, ezigabeni lapho obekungaba justified ukuthi abaleke kumbe akhalale, kodwa-ke uPaul uthi hhayi, ezinhluphekweni zethu kukho konke lasekuqiniseleni konke ngangilaye. So nxa ukhangela usister wayithi usibhalele lapha naku-Testimonies for the Church, volume 5, page 344, ukuthi umlimi uzavuma ukuthi izehlakalo lezi zehlele amaKrestu, ya, ama-provocations, ukuthethiswa, kusolwa, ukuhlokoza abantu. Kumbe ukugulelwa, kusitshaya ezimulini, ukufelwa, konke khona lokho umlimi uzavuma ukuthi kwehlela amaKrestu ukwenzela ukuthi izimilo zabo yazi zibe refined, zilungisiswe. So engakwaziyo ukuthi kambe thina nxa kuyabe kufika lapha kulezi zigaba, yikho phela uPaul emletha uTimothy, ngoba udlule kulokho, bechawa konke, besenza konke. Khathesi uPaul ubhala enje usentolongweni ngenxa yani kuphela? Ngenxa yevangeli. Wayengatshontshanga lutho uPaul ebhala la. So mina kimi ngibona kuyi-challenge enkulu kakhulu emabandleni phandle ngale, kubalaleli lababukeli, ukuthi nxa sesifikelwe yilezo zigaba simthini uNkulunkulu? Siyamthuka, sithi hayi, lapha kuthi lokhu akuseyikukholwa lokhu. Right, nanso nhlobo ya lokudelela abantu. Phela abanye abantu bayadelela emabandleni lapha, belokhu bekuhlokoza abantu, but uTimothy kuthiwa wangena kikho konke khona lokho, engaphathwa kuhle, kodwa kazange alahleni bakithi ukholo, yingqondo kaJesu. Hayi, ngiya ku-point yokuthi yikho kwenza ukuthi ukukholwa kwakhe ku-genuine. Kala siKrestu esigqokwayo siphinde sikhitshwe. Nxa usunyathelwa ikhonzi, khona lokhu ukuthi uyathethisa back, uya-retaliate, uyabisela okubi ngokubi, uzitshela ukuthi yikuthi bona bangenze. So indoda le yayi-gentle le. Kuthiwe khona lokhu ukuthi ungathethiswa ubisele ngelizwe eliphansi, elipholileyo, lingathethisiyo, kuveza ukuthi wena udalwe kutsha. So kutsho ukuthi siyasilela mhlobo, kutsho kuthiwa uMoya Oyingcwele nguye oyabe secaca ukuthi lo kaziphileli lo. Abanye abangani bakho beze bekubuza ukuthi ah, ungenza uyibhare lawe, uyakubona ozelwe ngoMoya umnene njengoJesu. UJesu wathethethiswa, kathethisanga back. So siyamdinga uNkulunkulu ukuthi kabusi impilo zethu. Kakhulu. Yeah, uJesu ngiza ngikhumbula amazwi kaJesu kuma Beatitude laphana, uthi yena lina libusisiwe uba belithuka, belihlukuluza ngebizo lami, mkhulu umvuzo wenu ezulwini. At some point uyakhuluma futhi uJesu, hayi, lo kutshaye ngempama esihlathini lesi, mphe esinye isihlathi. Lanxa ziziningi izibonelo azisebenzise laphana, kodwa ngikhuluma ngempama sibili, kutshayile, ibuhlungu okungakanani, kodwa usuyizwile ubuhlungu, aphinde athi thatha esinye isihlathi. Ngicabanga ukuthi uyabe usukwenye i-level, sukwesinye isigaba sokuzwisisa okubizileyo. Awukhangelanga lana mumo kuphela, ukhangela ukuthi okay, ngingatshaywa ngise lesi isihlathi, ababonayo baza kuthini ngoJesu engimkhonzayo? Ngicabanga ukuthi lokhu isukela khonapha i-pride yesikhathazayo vele, uthi angenziwa njani. Ngicela ungikhangelela amavesi la, u-25 to 30, uFiliphu ngu-2. Kodwa ngibona kusweleka ukuba ngimbuyisele kini u-Ephafrodithu, umzalwane wami, isisebenzi kanye lami, lebutho kanye lami, oyisithunywa senu futhi, elamthumayo ukuba akhangele izinswelo zami. Ngoba uyalikhumbula lonke njalo ukhathazekile njengoba lezwa ukuthi wayegula. Ngempela wayegula njalo waphosa wafa. Kodwa uNkulunkulu waba lesihawu kuye, njalo kungayisikho kuye kuphela kodwa lakimi, ukuba angiphephise osizini phezu kosizi. Ngakho ngiyitshisekela kakhulu ukumthuma ukuze kuthi lapho limbona futhi lithokoze, lami ngibe lokunqineka okuncane. Mamukeleni eNkosini ngokuthokoza okukhulu njalo libahloniphe abantu abanjengaye, ngoba waphose wafela umsebenzi kaKristu, wafaka impilo yakhe engozini ukuze. Angiphe usizo elingangiphanga lona. Nansi indaba. Khuya, amadoda amele ahlonitshwe yiwaphi vis-a-vis indlela thina esihloniphana ngayo. Nansi indoda okuthiwa ngu-Ephafrodito lo simthola kanye lapha eBhayibhilini, kodwa uPhawuli ukhuluma amazwi amangalisayo ngaye. Kuyini esikufundayo ngendoda le ayelakho esingakukopa kusizukulwane sakhathesi? Isizukulwane sakhathesi senza okuphambane leBhayibhili. Right. Ya, ngoba amadoda ahlonitshwayo ngamadoda alezimali. Right. Lanxa abe egangile, lanxa abe senza ezinye izinto, as long elemali ebandleni, engakhuluma ngoyolalelwayo. Yeah, so umhlaba vele uyenza njalo. But nxa sesikhangele eBhayibhilini lapha, indoda leyo ngu-Epaphroditus. Yayindoda eyayimnene, yayindoda njalo eyayilibutho, a dedicated man emsebenzini kaNkulunkulu. Njalo uPaul uthi waze wabeka impilo yakhe engozini ngenxa kaKristu. Yeah, so uPaul ebesesithi liwananzele, liwahloniphe amadoda anjengala. So ngamanye amazwi, amadoda azinikelayo, amadoda alokulunga kukaKristu, yiwo adinga ukuphiwa ini udumo kakhulu. Yes, and kuthiwa egula wayengafeki, kuthiwa ngeqiniso wayegula, labanye kuthiwa uyagula. Yebo. I think okunye okungithintayo lapha yilokhu. UPauli uyaphendla avule indlela yokuthi lindoda izonjani izosebenza, ngoba uyatsho ukuthi ngiyamthumela kini, mamukeleni, nansi CV ayilethe, uyilokhu lalokhu lalokhu, udlule ebunzimeni lobu lalobu lalobu, kodwa ke yenzani njani, mamukeleni. Ngicabanga ukuthi kulesinye isifundo esisithola kulabo asebesaziwa njengokuthi ubani vele nguye umfundisi, ubani nguye elder, ubani nguye ubani. Kuhle ukuthi senelise ukuthi sithathe lumuntu obengela bizo, ongaziwayo ukuthi wenzeni, azonjani, simintroduce ukuze kuye kusebenzeke, kungabi kuvele lamibizo, ngoba vele ibizo kakuvele likaKristu. So umpostoli Paul utshengisa futhi ukuzithoba ngaleyana indlela ephakamisa lindoda. Nansi indoda nhlobo engajwayelekanga okuthiwa siyiphakamisa, yayingela mali, ingela simo esikhulu esigabeni, kodwa indlela ayezinikela ngayo emsebenzini kaMlimu kumenza abe mkhulu. Khona kade sikuthi umntanga yehla uza kuphakanyiswa kakhulu. Kuyini ongakutsho? Engikufundayo lilizwi likaNkulunkulu elithi, "Those who honor me, I will honor." Eku-First Samuel ngo-2:30 laphana. Laba bamphakhamisa. Uyabona ukuthi i-definition kaNkulunkulu ngomuntu omkhulu le definition yomhlaba vele zitshiyene. Abantu abengesaba uNkulunkulu, abachitha igazi besiyazuza imali besiba bakhulu, yibo umhlaba obahloniphayo. Kodwa uNkulunkulu uhlonipha leyo ndoda ezakwehla ithobele intando yayo, ihambe izimisele evangelini. So ngicabanga ukuthi thina ilihlo lethu kufanele libone njengelihlo lani lezulu, ukuthi ubukhulu, ngoba kodwa lathi umhlaba ususingenile, ngoba lathi ivini ebandleni futhi sikwathini emabandleni vele kwesatshwa abantu abalemali benjalo, kwesinye isikhathi imali yakhona iyatshontshwa, izuzakala ngendlela ezitshini. Yibo mhlawumbe abangamakha ama-church, yibo abanganjani, bakhanya bengabantu abaphezulu, kodwa ngicabanga ukuthi kuzabonakala ekucineni ukuthi yikho kuthiwa sizamangala sifike ezulwini. So uNkulunkulu ukhangela ngelihlo lakhe, ufuna indoda elenhliziyo emesabayo kakhulu. Khuya, sigoqe sithini lindaba ebesingayo iviki lonke yona le? Engakutsho Maforo lapha labalaleli lababukeli yikuthi ke uNkulunkulu ukhangelele ukuthi nxa sesimamukele sithi shine njengezinkanyezi emhlabeni omnyama. So ngamanye amazwi umhlaba omnyama udinga amadoda, udinga omama, amajaha labantwana abazakhanya lanxa umhlaba unjani umnyama. Njalo futhi esikufundileyo ukuthi it is possible, kuyenzeka ukuthi umhlaba umnyama unjalo uwonakele, uMoya ingcwele singamvumela ahlale phakathi kwethu, kuyavuma ukubana simkhanyele ubani uNkulunkulu emhlabeni onjani omnyama onjalo. Enye indlela esingayenza, uPaul usiphile kuRomans 12 verse 1 and 2 ukuthi singavumeli umhlaba ungena kithi. Even ungena phakathi kwebandla, ngoba singaba conformed to emhlabeni, kuzasenza kube nzima ukuthi simkhanyele ubani? UNkulunkulu. Izibane zethu ziza njani? Zizacima. Kakhulu. Siyabonga, mfundisi wami Ncube. Mina okungithintayo kithi sonke balaleli lathi esibukeleyo yikuthi uNkulunkulu uzimisele ukusebenzisa loba ngubani. Lobani ongazange waba lebizo elithile kumbe waba lembali ethile, singasabela ubizo lwakhe futhi silawo umkhumbulo ukuthi sonke sonile, kakho opheleleyo, kodwa kungumusa kaNkulunkulu lethile usindiso kithi, asilwamukeleni sijabule kilo. Kakhulu. So kuyini ongasitshela khona ikakhulu sigoqa lesi sifundo, siphetha sona lesi sifundo ebesingaso isifundo ebesisikhumbuza ukuthi bakithi mina lawe simele sikhanye, sikhanyele uKristu, siyizibane, umlimi angani angasisiza ubususikhulekela. Siyabonga. Mina ngifisa sengike ngathintana labantu abaningi abakhanya besesaba ukwamukela ivangeli. Bathi hayi, ukuba ngumKristu kunzima, kumbe hayi, ukulandela uJesu akula muntu ongamlandela aphelele. But isifundo lesi, babukeli labalaleli, sisivezela ukuthi ukuba ngumKristu kwethu kasomandlethu okufanele siwafake ukuze siphelele, kumbe ukwenzela okungenza ukuthi sibe yilokhu umlimi asibizele khona, kodwa kasamukeleni uJesu, sivume asicontrole, sivume asibuse, sizathola ukuthi uzasebenza kithi. Esizabe sesikwenza, sesikucabanga, sesikwenzela abanye, kuzabe kungabi ngamandla ethu, kodwa kungamandla kaNkulunkulu. So okwethu yikuzinikela siphelele kuNkulunkulu. UNkulunkulu asibusise. Asicimezeni sikhulekeni. Baba wethu oyingcwele, mdali wezulu lomhlaba, sibonga isimanga vele sokuthi umuntu uyaguqulwa oyisoni abe ngopheleleyo. Sibonga amandla olawo awokurecreate izoni. Udinga kuphela inhliziyo zethu ukuthi zivume. Lapho sesivumile ukuthi usebenze kithi, thina sizavela ngemisebenzi yethu, ngokukulalela kwethu, ngokuhamba kwethu, ukuthi thina sesikhanyiselwe, sikhanyise futhi lemhlabeni osemnyameni. Sisize siphile impilo enjalo ebuswa yibukhona bakho, ebuswa nguwe, kungabi yithi kube nguKristu. Sisize sonke as Christians, as your children, sicela ukuthi usamukele, usinqobele. uJesu esiza sibe sesiba khona ebukhosini, hayi ngokuthi senzeni, kodwa ngalokhu uKristu asenzele khona eCalvary. Ngaye siyabonga. Amen. Amen.